Абыл Лугар Балыктахан Техахайстуатен Бир Сюрин Салатнам Болар. Былгы сезонга Улы Сюрдинан 19 промысловой частак местелергер терелер улетелер, кенелертен бидестерегер бихега бидда корспондимы сырыттам. Хотудой долоктоктора кыгынары сайынары итилден олорор эндигері рүспет көміз қадырттағыннан ахан сен олор обыт. Сайынғы балықтағын улуска ортақтынан отайыптан балаған ыйын бүтүдігер дері ұтылылар. Бұ кәміне урбаниеттар участықтарыгар балықтыр біргәлелері тәрен үлелтәділер. Бұйылғы сайынғы сезонға 19 балықтыр участықтарылен үлелеті. Сыллағы кувата вот 200 тонна, оно бюгне кентругунана, того не 100 тонна, балга отчетано ларобут, у нас там антан кагнеме подлетка сагланы, он на биехай соларобут оттанеме балкты актера, а так была она буваратен гускам артика салаян жагаян оларов. Бөгелектен самай ырақ сүйсетті 10 километрте чысытар қырғытыр участығыр Ефимов и партнеры қайыстуа сердеғ. Қайыстуа базатын сыллата қаңатар кенетер. Ол күрдік олырор де, балығы қырайар контейнердер, гараж, онтан датын тулар балылар. Бұйылғы сезоннағы балықтағыңа саз 90-лық кәдбіту оруылы оңня бұд. Иннегінан тұстақтырға үгіз түбік түхеді мәйдетер бұланларын тұларын олар. Ужин, бултавата вот он. Бульто эти вид. Богатам бултавата, у лоханутта. Буман, хербит улан тут тади он. Баратун. Саску где? Саску у ухом блях тут турбутади. Олехен. Хатам бултам макхал. Это блага, это хасаты, он тогда рубит ген. Он то истонно, но он дует. Истонно, блам будет истонно. Он дует. Госком Арктиканың бұл бірділен қайыстыларға ұлақан сұлмалақ балық қарайыр оборудованиялар ұлылы бұттар. Әхіл саз тейін ағылылан, таңылылан базаларғар тұрор оқтара. Отчетуғар қарайырлар балық қажыстуата өссе тұпсу, салғы переработкаға үләлі әлілергер көк бәрілеті. Екатерина Соломова, Сақат телевидениеда, Абый.